Previsto ulteriore collasso. Raggiungere le zone sicure indicate. Previsto ulteriore collasso. Raggiungere. Ci rivediamo tra un anno. Leggete. Tutti gli obiettivi completi.